Okay, so how was your first experience on the sound bed? Estuvo bien, me relajé muy bien, la música, los sonidos del mar, los chiquitos sonidos que nomás se te en la mente y te hace relajar muy bien, como briva la cama, de todo, de tu espalda, la cabeza, espalda, todo hasta abajo, es muy bien, un experimento nuevo para mí que me gustó mucho, si lo hiciera otra vez y yo espero que lo traten ustedes también. Es muy relajante y vengan a tratarlo.